Jemaat Tuhan, senina ras turang, genari sibenaken kebaktinta minggu enda, maka ras kita ertoto lebe. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa si ringan i bas Kerajaan Surga, bujur ikataken kami man baNdu, o Tuhan, erkite-kiteken i bas pagi wari enda, enggo ka kami banci kerina pulung arah Zoom enda. Ate kami, o Tuhan, lako ngelakoken kebaktin minggu kami. Mindo kami man baNdu maka hadir Kam i bas kebaktin kami, janah Kam tetap si masu-masu kami kerinana. Ertoto kami kerna serayanNdu pendeta kami si mabai kebaktin janah si nehken kebenaren firmanNdu. Kam ka si masu-masu ia, maka kerina banci kebaktin kami enda erdalan alu mehuli. Bage pe ertoto kami kerna tim IT si enggo mpersiapken kerina peralatan si ipersiapken, enda pe tetap Kam si masu-masusa. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna song leader ras si ermomo, enda pe Kam kerina si masu-masusa. Gelah kerina perdalanen kebaktin kami enda banci erdalan alu mehuli. Totoken kami pe kerina jemaat Tuhan si ngikuti kebaktin enda, baik i rumah nari, bage pe i bas inganna irawat. Kam tetap si masu-masu ia kerinana. Ibenaken kami kebaktin enda, Tuhan, i bas gelar AnakNdu, Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Man kam tim IT, gelah ibabandu kita i bas sada lagu, lagu pujin. Kasih-Mu yang sanggup kuasa. Tuhanku terlebih besar, tak pernah terlambat janji-Mu, ya Tuhan, pulihkan hidupku. Pulihkan hidupku. Shalom man banta perpulungen Tuhan. Seh paksana kita ndengkehken kerna momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah man banta kerina ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas ibadahta wari enda, aminna gia silakoken secara virtual, lang kurangi hikmatna man Tuhan, tah pe kebadian ibadahta man Tuhan. Tambah si e, ipersingeti man banta kerina, makana ula kita lupa guna mute HP tah pe laptopta, gelah banci kari ibadahta erdalan alu mehuli. Bas bena kebaktinta enda, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo si pemena e mekapken runggun gereja ngataken, ngucapken selamat ulang tahun wari ketubuhen, bage ka pe wari perjabun man bandu si erulang tahun i bas minggu si lewat, bage ka pe i bas minggu enda. Tuhan si masu-masu i bas ketubuhen, bage ka pe ras ulang tahun perjabunndu. Tuhan si masu-masu. Runggun gereja pe ngataken melala bujur man ngawan perpulungen i bas perpulungenta si enggo nehken persembahan ucapan syukur, bage ka pe persembahan perpulungen. Tuhan si masu-masu kam kerina, Tuhan ersimulih man bandu erlipat-lipat ganda. Dibata si masu-masu. Berita Sekretariat. Ihimbau man ketua bidang gelah mpersingeti kerina seksi, bage ka pe pengurus PJJ gelah segera erbahan laporan LPJ bulan Januari seh ku Juni 2021, guna iserahken ku sekretariat. Banci bentukna PDF ntah pe banci ka bentuk tulisen. Selanjutna iserahken ku tim verifikasi guna iperiksa. Enda me info man banta serayan gelah sipeseh enda ku seksi-seksi, gelah banci tim verifikasita meriksa kerna LPJ. Bujur, Dibata si masu-masu. Himbauan man kerina pengurus PJJ, bage ka pe man pengurus kategorial Mamre, Moria ras Saitun si lit i bas runggunta. Kita ibadah ntah pe PJJ, ntah pe PA, asa bancina segera gelah banci sicatat ras melaporken jumlah si pulung, bage ka pe rikut ras persembahenta kerina. Dibata si masu-masu. Berita PWG. Ipebetehken man banta orang tua, Gundari sangana ilakoken erlajar katekisasi reguler. Ntah lit anakta, ntah kempunta, banci denga idaftarken ku seksi PWG, emkapken diaken Bapa Gandil Sembiring Depari. Si sangana erlajar gundari enggo lit i bas WA grupta, banci sinin i bas WA grupta. Bujur, Tuhan Dibata si masu-masu. Pindah anggota ku gerejanta, emkapken pemena lebe keluarga Bapa Arci Kaban ras anakta sangana erlajar i bas gerejanta, erlajar katekisasi. Enda kari lengkapna banci kari sipetandaken i bas waktu enda gelah banci ijelaskenna lengkap gelar ras keluargana. E maka man bandu pemena lebe keluarga Bapa Arci Kaban, ipersilahken man bandu guna petandaken dirindu man ngawan perpulungen i bas gerejanta. Bapa Arci Kaban. Ya, silakan. Ya. Selamat pagi, kataken kami bujur man kam pendeta ras kam Bapak Ibu BP Majelis Runggun GBKP Pengumben, bage pe ras Bapak Ibu Jemaat GBKP Runggun Pengumben. Bujur, terima kasih kami sampaikan buat waktu yang diberikan untuk kami sekeluarga untuk memperkenalkan diri kami di GBKP Runggun Pengumben. Mungkin kalau kami lihat, aku nggak asing mungkin untuk mungkin yang lihat aku. Aku dulu adalah permata di GBKP Runggun Pengumben. Cuman 2 tahun yang lalu, kebetulan aku dapat tugas dari kantor ke Makassar. Enca bas Makassar aku erjabu, gundari enggo itarik ka, enggo tugasken kembali ku Jakarta. Jadi pertandaken kami gelarku, aku John Wesley Kaban, bere-bereku Ginting, enca enda Nande Arci, gelarna Christine Dwi Oktavri Ginting, Toraja nari, enca anak i tengah jabu lit sada, gelarna Arci Alvarendro Arfael Kaban. Kami tading i Graha Raya, klaster Linea, Blok C6. Jadi adina lit kam lewat-lewat bas Graha Raya e, singgah kam ku rumah kami. Kami i bas GBKP Runggun Pengumben e, bas PJJ sektor Nasaret. Jadi ajar-ajarindu kami, gelah kami pe banci ikut berpartisipasi bas GBKP Runggun Pengumben enda. E saja dari kami. Ada kam tambahkan? Terima kasih sebenarnya. Ya, bujur man bandu keluarga Bapa Arci Kaban. Si peduaken man bandu anak kami Putri Beru Ginting. Si sangana erlajar i bas katekisasi reguler gundari. Mejuah-juah man banta kerina, selamat hari Minggu. Si pemena kukataken bujur man Bapak Pendeta, Pertua, Diaken, ras kerina jemaat GBKP Pengumben, si enggo memberikan aku kesempatan untuk ikut latihan katekisasi bas GBKP Pengumben enda. Kupetandaken gelarku Putri Beru Ginting, asal gereja bas GBKP Tiga Binanga nari, gundari aku tading bas Jakarta Barat, Palmerah. Orang tua gundari tading i Tiga Binanga. Sekian perkenalan dari saya. Terima kasih. Selamat hari Minggu. Bujur man bandu anak kami Putri, bage ka pe man Bapa Arci, banci kita perpulungen kerinana, si erban tuturta kerina man Bapa Arci keluarga. Meriah ukur kami, enggo ka kam gabung kembali ku gerejanta GBKP Pengumben. Bage ka pe man anak kami Putri, enda pe kami pe meriah ukur kami kerina perpulungen. Mari sialo-alo anakta enda guna dung banci erlajar, dung kenca erlajar enggo ka seh pagi ingawanken. Bujur Tuhan Dibata si masu-masu kam duana. Terusken kami kerna momo, kerna diakonia. berita sakit, banci sinin i bas momo grupta, dukung tetap i bas toto, gelah banci turang seninanta enda lampas madan kerina, baik si terpapar covid, bage ka pe si enggo negatif, bage ka pe si la sakit i bas covid. Tuhan si masu-masu kam kerina, lampas kam madan. Enda me kerna momo banci momoken kami bas wari si sendah, kurang lebihna banci sinin i bas momo WA grupta GBKP Pengumben. Tuhan si masu-masu. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Perawaten Inventaris Gereja. Peralatan rumah pertoton, e me alat-alat Dibata guna mpersingeti kita kerna keleng ateNa. Sekaligus alat si nampati kita i bas mbangun kiniersadanta. Sekaligus jadi alatta guna naksiken keleng ate Dibata. Si jadi renungenta i bas kebaktin enda e mekap, enggo me kita njaga kebadin kerina perlengkapen i bas rumah pertoton, subuk i bas kebaktin bage pe kenca dung kebaktin. Guna si e, mari dage sipesikap pusuhta ngadap man Dibata, gelah kita iperlengkapina alu kepentaren njagai peralatan rumah pertoton. Tuhan si masu-masu. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas ende-endenta, tiada yang dapat dipisahkan. Engkau setia. Tiada yang dapat pisahkan ku dari terangnya kasih. never leaves me, and you'll never forsake me. Oh, your presence never leaves me, and you'll never forsake me. Oh, your presence never leaves me, and you'll never forsake me. Oh, your presence never leaves me, and you'll never forsake me. Kau hadir di setiap langkahku. Ku aman di dalam hadirat-Mu. Kau buktikan Engkau setia. Kan kuangkat tinggi tanganku, tanda ku berserah kepada-Mu. Selamanya Engkau setia. Oh, your presence, oh, your presence never leaves me, and you'll never forsake me. Oh, your presence never leaves me, and you'll never forsake me. Oh, your presence never leaves me, and you'll never forsake me. Oh, your presence never leaves me, and you'll never forsake me. Mari sibenaken kebaktinta i bas erpagi-pagi enda. I bas gelar Dibata Bapa si metunggung dat pujin, i bas gelar Jesus Kristus si erngena ate nandangi kalak si mpebadiaken Rumah Pertoton, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mabai kam guna setia ngelebuh kempak Ia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Andiko keleng kal ateku rumahndu, o Tuhan si Mada Kuasa. Masmur 84 ayat 2. Mari sipuji Tuhan, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 365, siendeken bagin pemena ras peduaken. seh me paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Kitab Keluaren 39 ayat 32 seh 43. Enda ogeken kami secara tunggal, banci sibuka Pustaka Si Badia si enggo ndai sikapken kita, Keluaren 39 ayat 32 seh 43. Kubenaken ngogesa kerina kam si enggo sikapkenndu Pustaka Si Badia banci ikutindu i bas ukurndu. Kerina dahin kerna Kemah Perjumpaan e enggo dung. Kerinana ibahan bangsa Israel sue ras si enggo ipedahken Tuhan man Musa. Iendeskenna man Musa kemah e ras kerina alat-alatna. Sangketenna, papanna, beloti-beloti si bertengna, ras alasna. Terumna si ibahan i bas kulit bajar biri-biri icelup megara. Terumna si ibahan i bas kulit halus nari, kire-kirena si jadi ampang-ampang. Peti perpadanen si isin papan batu e, lanja-lanjana ras tutupna, meja ras kerina alat-alatna, ras roti si man persembahenken man Dibata, nahe lampu si ibahan i bas emas murni nari, lampuna, kerina alat-alatna, ras minak guna lampu-lampu e. Batar-batar emas, minak penangkuhen, barang tutungen si merim, kire-kire guna dalan bengket ku bas kemah e, batar-batar tembaga ras jerijak tembagana, lanja-lanjana ras kerina alat-alatna, baskom ingan lau pemurihi ras tapakna, kire-kire guna bidena ras tiang-tiangna, bage pe alas tiang e, kire-kire guna dalan bengket ku bas bide e ras tinalina, pantuk-pantuk guna kemah e, kerina alat-alat si man paken i bas kemah e. Ras paken si lanai kal langlang jilena si man paken imam ras ingan si badia e, paken si badia man imam Harun ras anak-anakna. Kalak Israel enggo ndahiken kerina dahin e sue ras si enggo ipedahken Tuhan man Musa. Ipepayo Musa kerinana, janah idahna maka enggo ibahan kalak ndai kerinana sue ras si enggo ipedahken Tuhan. E maka ipasu-pasu Musa ia kerinana. Seh jenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari sipebulat ukurta gelah ras-ras kita ertoto guna megiken Kata Dibata. Ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i Surga, i jenda kami perpulungenNdu enggo ersikap, Tuhan, guna begiken KataNdu. Mindo kami gelahna KesahNdu si Badia si ngajari kami, si mimpin kami, si mereken pengertin man kami, gelah iangkai kami kerna sura-sura Tuhan si atendu ipesehndu man kami i bas paksa enda, bage pe pengasupndu kami, o Tuhan, guna ndalanken KataNdu e i bas kami ndalani kegeluhen kami ku lebe enda. Erkuasa Kam, Tuhan, i bas geluh kami kerinana, bage pe Kam si masu-masu kemahenNdu, Kam si ngajari kemahenNdu, gelah kemahenNdu pe ngasup nuriken sora pusuh Tuhan man kerina perpulungenNdu. Ngerana Kam man kami, o Tuhan, sebab kami anak-anakNdu enggo ersikap guna megiken KataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari sibuka Pustaka Si Badia si jadi khotbah man banta i bas wari Minggu enda, Matius 17 ayat 24 seh 27. Enda pe kuogeken secara tunggal man banta kerina. Matius 17 ayat 24 seh 27. Jesus nggalari yuren Rumah Pertoton. Kenca seh Jesus ras ajar-ajarNa i Kapernaum, reh si ngutip yuren Rumah Pertoton njumpai Petrus. Nina man Petrus, "Gurundu nggalari yuren Rumah Pertoton ntah lang?" Erjabap Petrus, "Nggalar." Kenca Petrus mulih, Jesus leben perkuanken ia nina, "O Simon, kuga nge iakapndu? I bas ise nari nge raja-raja doni enda ngutip yuren ntah pajak? I bas rayatna nari ntah i bas kalak si deban nari?" Ngaloi Petrus, "I bas kalak si deban nari." E maka nina Jesus, "Adi bage, rayatna la nggalar. Tapi gelah ola tondel ukur kalak e erdandanken kita, to lawes ku Dano Engkawil. Apai nurung si pemena itangkapndu, uak babahna. I bas babahna idatndu kari duit pirak cukup guna nggalari yurenku ras yurenndu. Buat duit pirak e, jenari galari yurenta." Bagenda me kata Dibata si jadi oratenta i bas wari enda. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen kekelengen Tuhan. Salom. Salom. Minggu enda gerejanta bengket ku bas Minggu Perawatan Inventaris. Ntah pe Minggu Pewaluhken kenca Trinitatis. Ngerana kita kerna perawatan inventaris, tentu enda berhubungen ras uga kita selaku majelis raduken kerina perpulungen enggo ras-ras kita guna mpekena-kena Rumah Pertoton, ngelitken barang-barang si perluken i bas Rumah Pertoton, bage pe makekenca rikutken keperlunna. Idah kami semangat enda sangat luar biasa bas kita, semakana kita tuhu-tuhu berperan aktif, muat bagin kita kerinana guna ngelitken barang-barang, guna mpekena-kena, bage pe guna pesikap kai si perlu ipesikap i bas gerejanta. Janah i bas wari Minggu enda, kita ngerana kerna telu bagin Kata Dibata si mbabai kita kari uga situhuna peranta ku lebe enda sebagai majelis, bage pe sebagai anggota perpulungen. I bas kita mewujudken tema sekalenda, e me nehken tanggung jawab nandangi Rumah Pertoton, bage pe hal-hal si deban si berhubungen ras perawatan inventaris i tengah-tengah gerejanta. Bagin si pertama, e me teks khotbahta. Enda ndai ngerana kerna Jesus nggalari yuren Rumah Pertoton. Sekali nari kuulihi, Jesus nggalari yuren Rumah Pertoton. Lit hal si perlu sigargari kerna si enda bahwa i bas tradisi kalak Yahudi, maka kalak Yahudi iwajibken guna nehken yuren ku Rumah Pertoton guna ngelitken barang-barang, bage pe guna pekena-kena Rumah Pertoton ndai. Janah enda rikutken aturen kalak Yahudi, enda buena e me dua pirak per jabu. E makana enda kira-kira hitungenna nina, upah kerja dua wari i bas paksa si. Adi gundari enda hitungken, ya, sekitar 300 atau 400 lah upah karyawan biasa. Bagem kalak Jahudi enda ibahan aturen guna erbahan nyurun enda. Hanya saja i bas aturen Jahudi pe lit ka aturen makana kerina si erdahin bas Rumah Pertoton, para imam, ntah pe tokoh-tokoh agama, ulama, enda la wajib mereken iuren. Nah, enda palasna percakapen enda, gelahna kari banci si eteh, engkai makana lit ndai penungkunen i bas sekalak nari si reh ngutip iuren Rumah Pertoton, jenari jumpaina Petrus, kenca bage sungkunna Petrus, "Gurundu," artina Yesus, "nggalari iuren Rumah Pertoton nge ia?" nina, da kan bage. Enda, gelarna, penungkunen enda memiliki dua makna. Si pertama lebe maknana e me bahwa lit sura-sura si, tanda kutip ya, si la mehuli i bas si nungkun ndai. I bas kai e, sada lebe, atena memastiken bahwa apakah Yesus si enggo luar biasa pelayanenna, luar biasa tanda sengget si bahanna, luar biasa perbahan-perbahanenna, apakah ia tunduk kempak aturen si lit selaku ia kalak Jahudi? Sada lebe. Jadi dia mau menguji ini. Si peduaken sekaligus juga si pemungut iuren ndai atena langsung menekan Yesus bahwa dia pun harus nggalari iuren Rumah Pertoton. Nah, erkiteken si e me, kai si bahan Yesus? Si pertama e me, Yesus memposisiken dirina sebagai kalak Yahudi. Yesus pada saat itu, dia menanggalkan status keallahannya sebagai anak Allah. Labo icidahkenna, "Aku me Anak Dibata, aku me termasuk alim ulama, aku me termasuk imam-imam, aku me termasuk tokoh agama." Saya tidak. Lang. Yesus memposisikan dirinya sebagai anggota ntah pe kalak Yahudi biasa. Alu bage, Yesus mau menunjukkan bahwa dia adalah seorang yang mematuhi aturan-aturan yang berlaku pada waktu itu. E si pertama. Si peduaken bahwa setelah Yesus merendahkan dirinya bukan sebagai Allah, tapi sebagai orang Yahudi yang harus memberikan iuran, maka Yesus mau menunjukkan kepada orang-orang Israel bahwa sekalipun seharusnya dia tidak wajib untuk memberi iuran kepada Bait Allah, tetapi supaya jangan sampai pelayananku ini menjadi batu sandungan bagi orang lain, gelah kai si kukataken ku lebe enda la jadi batu antuken man jelma si nterem. Yesus ah ngerana ngenca, Yesus ah ngerana ngenca, labo ia beluh, labo ia patuhina peraturenta, gelah ula e jadi, e makana ia menjadi teladan yang baik dalam hal memberi iuran kepada rumah Bait Allah pada waktu itu. Lalu yang ketiga ialah, ini yang penting. Karena sekalipun kita membaca tadi baik dalam bahasa Indonesia maupun dalam bahasa Karo, saya pun pertama-tama membaca teks ini, saya terheran-heran. Kenapa terheran-heran? Karena apa hubungannya iuran dengan disuruh memancing? Ah, ini kan sesuatu yang bagaimana ini? Ada apa ini? Nah, Di sinilah kita perlu melihat apa sebenarnya pesan Yesus sehingga dia menyuruh Simon ke Danau Galilea untuk memancing, lalu di sana nanti, ya, pancingan pertama, ikan yang pertama kali kau dapat, lalu kau buka mulutnya, dan di sana kamu akan mendapatkan koin. Kau ambil koin itu, lalu kau bayar iuranku, dan kau bayar juga iuranmu. Wah, luar biasa. Jadi ini juga termasuk tanda mujizat lah, ya, karena perintah Yesus kepada Simon persis seperti yang dikatakan Yesus, dia ambil koin itu dalam mulut ikan. Ikan yang pertama dia dapat setelah dia mancing. Nah, masalahnya ialah apa hubungannya ini dan apa maknanya ini kepada kita yang mendengarkan firman Tuhan pada pagi hari ini? Bahwa Yesus mau menunjukkan kepada Simon Petrus dan juga mau menunjukkan pada murid-muridnya bahwa sebenarnya Tuhan sudah lebih dahulu menyediakan apa sebenarnya yang menjadi kebutuhan kita, entah itu kebutuhan untuk bait Allah, entah itu kebutuhan rumah tangga, entah itu kebutuhan lainnya dalam membantu orang lain. Tuhan sudah menyediakan lebih dahulu itu. Hanya tinggal kita mau mengeksekusinya atau tidak. Sekaligus juga situasi ini tadi menjelaskan kepada kita bahwa sebenarnya kita tidak berhak untuk menahan apa yang Tuhan sudah berikan pada kita. Karena kita mengakui bahwa semua yang ada pada saat ini itu bukan karena kemampuan kita. Kita selalu berkata, "Terima kasih Tuhan karena Engkau sudah memberkatiku, memberkati pekerjaanku, memberkati pekerjaan istriku, suamiku, memberkati usahaku, dan semuanya." Ngataken makana situhuna kerina si iperluken i bas kita nari nandangi rumah pertoton, entah berbentuk persembahan, entah berbentuk perpuluhan, entah berbentuk kerja rani, entah berbentuk adang-adang si deban, Allah sudah lebih dahulu menyediakannya untuk kita, tergantung kita mau memberikannya atau tidak. Jadi, i bas paksa enda, tentu himbauan man banta arah teks enda, ya, sehubungan dengan kita mpekena-kena rumah pertoton, sekaligus tanggung jawabta selaku anggota perpulungen, marilah. Adi enggo kita menyadari bahwa kita enggo diberkati Tuhan dengan banyak berkat, berikanlah kepada Tuhan apa yang menjadi hak Tuhan melalui persembahan-persembahan kita kepada Tuhan. Karena tidak ada hak kita untuk menahan itu. Hak Tuhan untuk Tuhan, hak kita untuk kita. Dan Tuhan berkati semua pekerjaan-pekerjaan kita. Nah, i jenda me, sidah i jenda bahwa kai si terjadi i bas konteks zaman Yesus enda, kalau kita mau berbicara tentang konteks Perjanjian Lama, tentu kita juga perlu belajar bahwa sejarah Israel menunjukkan bahwa iuran rumah pertoton atau bait Allah untuk, ya, menyiapkan bahan-bahan sebagaimana tadi ogen kita, ya, banci ndai ogendu, banci ndai begikenndu uga perlengkapen kemah perpadanen si iperintahken Tuhan, enda barangna, enda barangna, enda barang, enda bahanna, kerina ikataken jenda, kerina ilakoken kalak Israel bagi iperintahken Dibata man Musa. La lit sada pe si la ilakokenna. Enda ngataken bahwa bage me nai-nai nari anak-anak Tuhan si tek man Tuhan, ia bertanggung jawab guna mpekena-kena rumah pertoton alu mereken persembahen-persembahen ku rumah pertoton. Jadi iuren i bas konteks Perjanjian Lama enda, ntah pe konteks tradisi Yahudi gundari enda ngatakenca bahwa enda ipakekenna guna mpekena-kena rumah pertoton. i bas konteks Musa terdauhen banci sinehen bagaimana iuren orang-orang Yahudi ketika 40 tahun mereka mengembara di padang gurun, ya, mereka memberikan iuran sebagai ucapan syukur kepada Tuhan, di mana janji Allah akan mengantarkan mereka kepada sampai tiba di tanah Kanaan. Ucapan syukur, setiap hari ucapan syukur kepada Tuhan, kepada Tuhan. Nah, oleh karena itu, melalui bagian ini, kita melihat bahwa dalam ogen tadi ikatakenna jenda, maka kemah perjumpan e la kepeken permanen. La permanen, artina enda langa bentuk rumah Bait Allah seperti yang dulu dibangun oleh Salomo. Ini masih kemah yang dibawa oleh berapa orang ke mana mereka berangkat. Tapi meskipun ini tidak permanen, kemah itu dibangun dengan sebaik mungkin karena mereka percaya Allah hadir di kemah itu, kemah pertemuan dengan Tuhan melalui Musa. Yang kedua, ndai pe enggo kataken bahwa bentukna, ukurenna, kelengkapenna i bas kemah perjumpan ndai, enda kerina ipatuhi oleh kalak Israel. La lit maga-maga si deban si la iperintahken Dibata isikapkenna lang. Kerina persis, ukurenna persis, beratna bersih. La lit tambahina, la kurangina. Bahan-bahanna pe persis kai si iperintahken Dibata man bana. Artina, inilah wujud kepatuhan umat Tuhan pada waktu itu, ya, yang boleh kita katakan mereka sebagai bangsa pengembara, berpindah-pindah, tetapi mereka berusaha mewujudkan kepatuhannya kepada Tuhan Allah yang akan mengantarkan dia ke tanah perjanjian. Kita enda labo gundari sangana kita i bas taneh si mesawang. Kita enda menikmati kegeluhenta dengan sangat nikmat. Memang masa-masa pandemi enda kita sangat terbatas, tapi dari segi ekonomi kita tentuna labo kita kekurangan. E makana i bas enda tentu perlu kita tole merenungken kai situhuna dua bagin Kata Dibata si enggo ipeseh man banta sekalenda gelahna kepatuhenta ersembah man Tuhan, kepatuhenta nehken persembahenta man Tuhan sebagai wujud pengataken bujurta man Tuhan, enda la banci lang, harus ipeseh gelah terpekena-kena kerina dahin-dahin i bas gerejanta. Peteluken, teridah bahwa ersada kal ukur kerina kalak Israel i bas paksa si e. Tentuna ka pe bage kalah min kita kerina perpulungen, ersada ukurta ngidah kebutuhen pelayanen i tengah-tengah gerejanta amin pe i bas masa pandemi enda. Alu meriah ukurta, siberekenlah persembahenta, ula sitahan, sebab kita hanya menahan bagian Tuhan. Bagintalah sitahan, bagin Tuhan, endeskenlah man Tuhan, gelah gerejanta pe reh gegehna i bas ndahiken dahin-dahin pelayanen. Tuhan ngajarken banta bahwa adi mere kam pake tan kemuhen, ula eteh tan si kawes. Artina ngataken bahwa adi enggo sehkenndu persembahenndu man Tuhan, tek kam makana persembahenndu e enggo seh man Tuhan. Janah majelis penanggung jawab kerina persembahenndu e, ia bertanggung jawab makeken kerina persembahen-persembahen perpulungen. Ngatakenca makana, labo perlu turah ukurndu uga nge persembahenku ndai. Mejile nge pakekenna, bujur nge pemakekenna. Soal bujur ntah la bujur, enda lanai urusenta si mereken persembahen. Itu urusan yang menggunakan persembahan itu. Adi erdosa kin ia, adi salah kin ia, berarti dialah yang dihukum Tuhan. Lanai bo kita ukum Dibata, sebab kita nai enggo merekenca alu meriah ukur. E makana enda perlu sigargari alu mbages bahwa Ketulusan hati memberi persembahan tanpa mempertimbangkan kembali apa yang akan dilakukan oleh majelis atau kerina si bertanggung jawab makeken mengelola harta benda gerejanta, lanai perlu enda gar-garindu. Tapi tugasndu e me pekena-kena pertoton alu mereken persembahen, tugasndu seje ngenca. Pagi bas waktuna, kami majelis, lit ka tanggung jawab kami, iban kami laporen kami kerna kerina persembahen-persembahen si terpakeken selama 1 tahun, 6 bulan, ntah per bulannya. Lit LPJ si peseh. Jadi, ngatakenca man banta, marilah, ula tahanndu hak Tuhan guna pekena-kena rumah pertoton. Hakndu pakekenlah sepuasndu, kamu apa, silahkan. Tapi hak Tuhan, bagian Tuhan, berekenlah man baNa, sebab kerina si bas kita enda leben nge sialoken bas Dibata nari. Perpulungen si kelengi Tuhan. I bas invokasio ndai, ikatakenna jenda, bahwa ketedehen Bani Korah, e me kalak si pemimpin pujian di Bait Allah pada waktu itu. Tedeh kal atena erkiteken ia selama enda ia rende i gereja, selama enda hadir i gereja, tapi ya dalam konteks gundari erkiteken pandemi, kita pe lanai hadir i gereja. Tapi i jenda ateta ngingetken man banta bahwa di mana pun kita beribadah, pujian dan hormat bagi kemuliaan nama Tuhan, enda i ja pe banci sipenangkih. Raduken keluarga, anak-anak kerinana sipenangkih pujinta man Tuhan i bas rumahta sekalak-sekalak. Perban kondisita memang gundari enda i bas paksa enda. Nah, rumah pertoton, baik orang Yahudi memahami maupun kita, bahwa kenapa kita membangun gereja GBK Pengumben sebagai tempat persekutuan kita, karena kita tahu bahwa di sana ada Allah hadir. Di sana kita memuji dan memuliakan nama-Nya. Alu bage perpulungen Tuhan, marilah sue ras temata sekalenda, nehken tanggung jawabta nandangi rumah pertoton. E makana arah telu bagin kata ndai, lit piga-piga hal si perlu sirenungken, gelahna kita tuhu-tuhu bertanggung jawab kerinana i bas mendukung, bage pe i bas menata kelola kerina inventaris harta kekayaan si i bas gerejanta enda. Pahami, renungken bahwa kerina harta benda milik Pengumben enda, e me harta benda Dibata. Alu bage, perban enda harta benda Dibata, e makana ras-ras kita mpekena-kenasa alu mejile gelah termulia gelar Tuhan arah kerina erta-erta si enggo silitken enda. Lit piga-piga hal sebagai rangkumen arah khotbah enda, gelah kita tuhu-tuhu ertanggung jawab nandangi pekena-kena rumah pertoton. Si pertama e me, mari kita memahami bahwa Bait Allah adalah lambang kehadiran Allah bertemu dengan anak-anak-Nya, kita sebagai anggota jemaat. Yang kedua ialah, sebagai anak-anak Allah, marilah kita menyatakan tanggung jawab kita dengan memberikan persembahan yang menjadi bagian Tuhan. Siwah man banta, sada man Tuhan, mari siendesken enda, gelah alu bage perentah Tuhan enda tuhu-tuhu sipatuhi. Aku taat kepada perintah-Mu, ya Tuhan. Aku tidak menahan apa yang bukan menjadi hakku, tetapi aku menyadari bahwa semua yang aku miliki adalah milik kepunyaan Tuhan. Peteluken, semua anggota jemaat, majelis jemaat, mari ras-ras kita mpekena-kena rumah pertoton enda, gelah tuhu-tuhu ia banci berfungsi dengan baik, berfungsi maksimal, arah kerina erta-erta enda pe terpuji gelar Tuhan. Ertekad kita muat bagin i bas nehken tanggung jawabta nandangi rumah pertoton arah erbage-bage persembahen si iaturken runggun ku lebe enda. Terpuji gelar Tuhan. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i Surga, terpuji gelarNdu Tuhan. Ermulia Kam i bas geluh kami. KataNdu enggo sehkenNdu man kami, maka tanggung jawab kami guna mpekena-kena Rumah Pertoton, ngatakenca la lit hak kami, Tuhan, guna menahan berkat Tuhan. Sebab kami mempercayaken kerina serayanNdu bertanggung jawab secara penuh guna mengelola harta benda kekayaan si lit tengah-tengah gerejaNdu. La perlu kami curiga, ape ka kami menuduh macam-macam, Tuhan, i bas kami nehken persembahen kami. Sebab kami mempersembahkan untuk Tuhan, janah kerina serayanNdu, kerina bagian-bagian si menggunaken harta benda gereja Tuhan, kerina bertanggung jawab dengan maksimal, masing-masing mempertanggungjawabkenna i lebe Tuhan. Adi la kin ia payo, tentu ia kalah mempertanggungjawabkenca man bandu, Tuhan. Tapi ia bersih, e kalah pertanggungjawabkenna man Tuhan. Si penting kami sebagai anakNdu si enggo ngakui kerna berkat-berkatNdu, kami hanya nehken persembahen kami man Tuhan si mada geluh kami, sebagai ungkapan syukur kami bahwa Kam enggo mereken kejuah-juahen, Kam enggo pekena-kena kami, Kam enggo masu-masu kerina pendahin kami, anak-anak kami pe sehat-sehat kerinana, kami pe juah-juahen. Tuhan, sempurnakenndu kataNdu enda, gelah kerina kami bertanggung jawab, Tuhan. Sada pengidah kami kerna kemajun-kemajun gerejaNdu kelebe enda pengumumen enda secara khusus. Ersada ukur kami guna menata kelola dengan baik, seh makana gelar Tuhan terpuji termulia, arah persembahen kami, arah ukur kami bersih, bage pe arah kerina pelayanen si enggo bage pe si nandangi ilakoken kami tengah-tengah gereja Tuhan. Enda me toto kami, Bapa, si la serta enda, sempurnakenndu kataNdu i bas gelar Yesus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkenulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinieken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh me paksana kita ngendesken persembahenta man Tuhan. I bas waktuna kari si endesken e melalui pengepkep atau langsung ku bendahara runggunta. Kata Dibata si jadi palas man banta e me Masmur 50 ayat 23 nina, "Kalak si mpersembahken pengataken bujur, ia nge si mpehaga kap Aku. Janah man kalak si peralinna la erpandangen, Kucidahken kesangapen," ni Dibata. Tupung sisehken persembahenta i bas paksana, rende kita nomor 343, bagin pemena ras peduaken. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejap bengket kita ku bas pertoton persembahen bage pe doa syafaat. Ipindoken man banta sekalak-sekalak gelahna ope kita bengket ku bas pertoton syafaat, ibereken waktu man banta seh 1 menit guna ertoto i bas ukurta sekalak-sekalak. Jenari kari ras-ras kita i bas doa syafaat. Mari sibenaken i bas inganta sekalak-sekalak. Mari sipersada pertotonta i bas doa syafaat, ertoto kita. O Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i Surga, begikenNdu pingko-pingko kami anak-anakNdu si enggo erlebuh man Kam, Tuhan. Banci jadi langa kerina sempat ituriken kami kerna pingko-pingko kami. Kam si ngkuhisa tangkas idahNdu, Bapa, kai kin si perluken kami i bas geluh kami. Bahan gelahna kerina si jadi i bas geluh kami ku lebe enda, tuhu-tuhu ngena iakapNdu. O Bapa, ertoto kami nandangi kerina perpulungenNdu, subuk si banci pulung i bas ibadah Zoom enda, bage pe si la banci pulung, Tuhan, i bas erbage-bage situasi keadanna. Kam, Bapa, tetap si nemani, njaga, engkawali kami, khususna i tengah-tengah suasana pandemi COVID-19 si gundari enda tuhu-tuhu sangat mewabah i sekitar kami, Tuhan. Kami berhadapan dengan musuh yang tidak kelihatan. Tetapi kami bisa melawan musuh itu ketika kami dengan disiplin mengikuti protokol kesehatan, ketika kami menyerahkan segala sesuatu situasi ini ke dalam tangan pengasihan-Mu, ketika kami percaya bahwa kuasa Tuhan lebih besar dari virus ini. O Bapa, sampati kami kerna si e. Gelah la ndigan pe la itunalken kami Kam, Tuhan. Justru semakin banyak persoalan, kami semakin sering berdoa kepada Tuhan, supaya kami kuat menghadapi setiap pergumulan kami. BerekenNdu man kami kejuah-juahen, kemalemen ate ras kerina si mehuli, Bapa. Ertoto kami jenda kerna anak-anakNdu si enggo ngejapken kuasa keleng ateNdu i bas ia merayaken ulang tahun kelahirenna bage pe ketubuhenna i bas minggu si lewat bage pe sada minggu ku lebena. BerekenNdu kesehaten, panjang umur, tambah-tambahiNdu rejeki, tambah-tambahiNdu ukur si pentar man bana, Tuhan, bage pe berekenNdu dame sejahtera, keren ukur, ras kerina si mehuli man bana, gelah tetap ipermuliakenna gelar Tuhan segedang-gedang geluhna. Bage pe anak-anakNdu si enggo ermeriah ukur ngejapken perbahanen Tuhan si mbelin, i bas Kam enggo mpepalem ia i bas penakitna, i bas ia ngaloken erbage-bage si mehuli bas Kam nari, Tuhan. Kam si masu-masu kerina keluarga-keluarga keleng kami anak-anakNdu enda. Tole pasu-pasuNdu ia Tuhan, gelah ertambah-tambah rejekina, ertambah-tambah keren ukurna, malem atena Bapa, i bas ia tetap erbahan si mehuli, arah ia nehken persembahen pengataken bujurna man Tuhan erkelang-kelangken gerejaNdu. Bage pe Bapa, ertoto kami kerna anak-anak kami si sangana erlajar ngawan, lit ia lima kalak Tuhan. Pasu-pasuNdu anak-anak kami enda, gelah semangat ia ngikuti erlajar ngawan enda seh dungna kari, gelah ia ipersiapken Tuhan melalui serayanNdu si ngajarisa, jadi kalak Kristen si tangguh, militan, i bas ia mberitaken Kata Tuhan. Bage pe ertoto kami, Bapa, kerna keluarga Bapa Arci Kaban, bage pe Putri Beru Ginting, si enggo alu meriah ukur, enggo erbelas ia ku tengah-tengah perpulungenNdu secara Zoom enda. Meriah ukurna Bapa bergabung ia ras kami sebagai anggota perpulungen GBKP Ngumben. Kam si masu-masu keluarga Bapa Arci Kaban, bage pe anak kami Putri Beru Ginting. I bas ia permata denga erdahin Jakarta enda, Kam si njaga engkawali ia kerinana, si masu-masu, si mereken rejeki, kesehaten man keluarga Bapa Arci bage pe Putri Beru Ginting. O Bapa, ertoto kami jenda kerna kerina anggota Saitun. Mekuah atendu Bapa, Kam si njaga engkawali kerina anak-anakNdu enda, gelahna ia tetap semangat Tuhan ndalani wari-warina, la aru atena, la mbiar ia, tapi tetap tek ia maka kerina usaha-usaha si bahanna i bas geluhna iampekenna man Tuhan, keleng ate Tuhan si ngarak-ngarak ia kerinana. Bapa, ertoto kami jenda. Piga-piga anakNdu si gundari enggo sehat Tuhan, i ja i bas piga-piga wari si lepas, anak-anakNdu enda terpapar Covid. Meriah kal ukurna Bapa, ipujina Kam bas geluhna erkiteken iberekenNdu man bana kejuah-juahen, enggo lepas ia arah Covid nari. Kam tetap si mereken kejuah-juahen man anak-anakNdu si enggo malem Tuhan i bas Covid nari. Janah man anak-anakNdu si gundari enda, sangana ia terpapar, sangana berjuang, sangana ia nimai hasil PCR, ntah pe sangana ia nimai jadwal PCR, ertoto kami Bapa, kerna Krista Ginting, Nyonya Krista Ginting, Nande Ario Sinukaban, Ario Sinukaban, Prita Ulina Beru Sinukaban, Nande Brian Lumbantoruan, Bapa Brian Lumbantoruan, Ripka Beru Tarigan, Rut Beru Sitepu, Marta Beru Sebayang, Bapa Sera Sinuraya, Nande Sera Sinuraya, Sera Beru Sinuraya, Nande Irma Sembiring, Bapa Ralo Sembiring, Nande Ralo Sembiring, Ralo Sembiring. Bage pe inget kami si gundari irabat i Rumah Sakit Pasar Minggu, e me Bapa Irma Sembiring ras Bapa Tasya Bangun. Bage pe kekeleng kami Gatra Singarimbun, Gilda Beru Singarimbun, Desi Beru Pandia, Samuel Pandia, Bapa Arpen Sebayang, Nora Nande Dimi Purba, Alen Sembiring Brahmana, Edo Perangin-angin, Nande Ita Sitepu, El Pacino Ginting, Nyonya El Pacino Ginting, duana ia irawat i rumah sakit, i Wisma Atlet, janah e denga begi kami berita maka kekeleng kami Nande Dewi Perangin-angin Beru Tarigan pe sangana ia terpapar Covid-19. Tuhan, Kam si masu-masu kerina anak-anakNdu enda. I bas pertambarna, i bas pangan inemenna, i bas istirahatna. Bage pe tambah-tambahiNdu keren ukur Bapa, sebab tek kami hati yang gembira adalah obat yang mujarab. Arak-arakNdu kerina kekeleng kami enda gelahna i bas paksana kari kerina ia pulih sehat, lanai lit kai pe virus Covid i bas daging kulana. Tuhan, ertoto pe kami jenda e me kerna kemahenndu. Bapa, enggo lebuhndu kemahenndu, Pendeta Rasmidi Sembiring Meliala. I bas jam 4.30 erpagi-pagi ndai Tuhan enggo ngadap kempak Kam. Kenca ia berjuang Tuhan melawan virus. Kurang lebih seminggu dekahna, Bapa. Tapi kelengen ka atendu nandangi kemahenndu enda sangken kerina kami si ngkelengi ia. Kam si ngapuli Nora si gundari pe ia sangana terpapar, Tuhan. Bage pe anak-anak, Bapa, amin pe la terpapar, tapi ia sangat sedih dengan situasi enda. Berekenndu pengapul si tuhu-tuhu man keluarga si tadingken, bage pe perpulungen, rikut ras kerina, Bapa, si nggejapken pelayanan kemahenndu enda. Jam 11 kari, Tuhan, rencana ibaba ku TPU Rorotan. Kam si masu-masu kerina rencana enda, Tuhan, gelahna pemakamen kemahenndu pe banci kari erdalan alu mehuli. O Bapa, ertoto kami jenda kerna anak-anakndu si gundari lit i bas kurang sehat non covid. Inget kami Nande Rut Sitepu beru Ginting, bujur Bapa, i bas ia enggo dung pasang ring, Kam tetap si nambahi kesehaten man ring kulana. Kam tole si pedauh sakit penakit man bana ku lebe enda. Bage pe nande tengah-tengah jabu arah anak kami Yahnita beru Sembiring. Si gundari enda pe sangana irawat Tuhan i ruang ICU, i Rumah Sakit Columbia Asia i Medan. O Bapa, tuduhken tanNdu si melias man kekelengen kami enda gelahna ia pe berangsur-angsur banci ia pulih, Tuhan, i bas perawaten i ruang ICU nari. Rikut ras kerina keluarga pe beras tagi, Tuhan, Kam si mbereken kejuah-juahen gelah ia pe ula terjangkiti virus covid enda. Bage pe Nora Emeritus Nalina Pinem, Ribu Debri Tarigan, Nande Riko Tarigan, Nande Eka Sembiring, Bapa Gabriel Ginting, Nande Gabriel Ginting, Bapa, endesken kami kerina anak-anakNdu. Kam terus nambahi kesehaten man daging kulana gelah tetap ia semangat, fit ras segar ku lebe enda. Bage pe Tuhan, inget kami kerna Bapa Kesia Tarigan. I bas ia nimai hasil patologi anatomi, Tuhan, kenca ia operasi piga-piga wari si lepas, Kam si masu-masu hasilna gelah la lit kai pe pinakit si mengkuatirken terjadi i bas anakNdu enda. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna kekelengen kami, Oma Arci Kaban, si gundari pe sangana i bas perawaten i Timika. Bapa, endesken kami Oma Arci Kaban enda, gelahna keleng ateNdu si masu-masu ia, gelah ia pe tuhu-tuhu pulih, Tuhan, i bas kondisina semakin sehat, semakin segar. Keluarga Bapa Arci pe i Jakarta enda, si mungkin lit ketidakn atena, Bapa, guna jumpa, Tuhan, i ja pe keluarga tading, bahan gelah tetap ia tenang, sabar, Bapa, tetap erpengendes man baNdu, maka keleng ateNdu tetap nge isehkenNdu man Oma Arci Kaban. Bage pe secara khusus inget kami kerna Nora Nande Dimi Purba. Tuhan, idahNdu kondisina. Sekaligus ia pe terpapar covid. Mekuah ateNdu, Bapa, gelahna ia min segera cepat negatif, Tuhan. Gelah alu bage la teralang ia guna ndalani tindaken pengobaten lanjuten si sempat tertunda piga-piga paksa sedekah enda. Kam si campur tangan, Bapa, ku lebe enda si nemani njaga ngkawali Nora gelahna kerina pe banci erdalan mehuli, Nora cepat negatif, jenari Tuhan banci segera ia ngaloken tindaken. KemahenNdu ras kerina anak-anak pe, rikut ras keluarga i ja pe ringan, Tuhan, si mendukung pemulihen Nora enda, Kam si masu-masusa. Bapa, endesken kami kegeluhen kami sada wari enda ku bas tan Tuhan. Melala sura-sura kami, Bapa, i bas situasi terbatas enda. Tuhan si njaga ngkawali kami. Janah i bas paksana kari, iendesken kami persembahen kami man baNdu, Kam si masu-masu persembahen kami, Bapa, gelah gerejaNdu pe erngasupna, erbeluhna i bas ia mpekena-kena rumah pertoton, bage pe ndahiken dahin-dahin pelayanen. Enda me toto kami, Tuhan, si la serta enda, Kam dage si nempurnakenca, gelah kai pe ateNdu bereken man kami, Tuhan, meriah ukur kami ngalokenca. Labo peraten kami si jadi, Bapa, tapi peratenNdulah si jadi i bas geluh kami. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. seh kita ku bas perpadanen. Mari sibenaken. Dibata enggo mereken kepercayan man banta guna njagai ras mpebediaken rumah pertotonNa. Nggit nge kam ngergaken pendilo Dibata i bas geluhndu? Erpadan aku, Tuhan, ngergaken pendilondu alu ikut njagai dingen mpebediaken rumah pertotondu. Rumah pertoton e me salah sada tanda kehadiren Dibata i tengah kegeluhen manusia. Rumah Tuhan arus sikap jadi kesaksin nandangi keleng ate Dibata, nandangi kerina manusia. Nggit nge kam ikut ertanggung jawab mbangun rumah pertoton Tuhan, gelah idah kalak keleng ate Dibata i bas doni enda? Erpadan aku, Tuhan, ikut aku merbagin i bas mpekena-kena dingen njagai kelengkapen rumah pertotonndu, gelah reh sikapna gerejandu ngelaken keleng atendu nandangi doni enda. I bas kita mpeteguhi perpadanenta ras Tuhan, mari rende kita arah Kitab Ende-endenta 371, bagin pemena ras peduaken. Ku Kam me aku reh cici, o Tuhan, e me bas toto dalanku mindo, i bas geluhku katandu min tersuan, gelah kinitekenku payo. Dengkehken aku, o Dibatangku, la lit si deban penalemen. Ukurku jore, delengku bene, perban Kam kap si ngaturkenca. Ireh pe marah derpa aku, o Tuhan, bahanku pagu dingen megegeh, i bas ngaloken penampanndu kuatan, ukur si monce pedas nehseh. Dengkehken aku, o Dibatangku, la lit si deban penalemen. Ukurku jore, delengku bene, perban Kam kap si ngaturkenca. Mari ras-ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras i bas inganta sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina kekelengen Tuhan, berkatlah kam, jadilah saksi, saksi Dibata guna tetap ngasup, lako njagai, engkelengi ras mpekena-kena rumah pertotonNa. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. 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 Guna ndungi kebaktin enda, mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, la erngadi-ngadi ikataken kami bujur man baNdu, erkiteken kebaktin kami enggo banci erdalan alu mehuli. Janah kataNdu si enggo ialoken kami, e pe ipasu-pasu Kam, gelah banci e mpegegehi kiniteken kami, janah banci ka ipakeken kami i bas kegeluhen kami tep-tep wari. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna kemahenNdu pendeta kami si enggo nehken kebenaren firman Tuhan. Enda pe ipasu-pasu Kam. Kam tetap si nambah-nambahi hikmat kebijaksanaan, bage pe rejeki ras kesehaten. Gelah ras rayanNdu pendeta kami enda nari pe Tuhan, tetap ka banci melayani Tuhan, bage pe melayani kami jemaat kerinana. Totoken kami pe kerna Nora ras anak-anak si enggo ipimpinkenNdu, Kam Tuhan tetap si masu-masusa. Bage pe ertoto kami kerna tim IT si enggo la erlatih-latih i bas nikapken kerina perlengkapen lako pelaksanaan Zoom enda, o Tuhan. Enda pe Kam tetap si masu-masusa, gelah dameNdu tetap ngerajai pusuh peratenna, janah ia pe tetap ermeriah ukur i bas ndalanken pendahin si enggo ibereken man bana. Tuhan, bage pe kenca nari ate kami nehken SK penugasen man tim verifikasi. Enda pe Kam si masu-masusa kerina Tuhan, gelah tim verifikasi enda pe banci ka ndalanken pendahin si enggo ibereken man bana alu mehuli. Bujur Tuhan, adi kenca nari sirang mulih kami i bas Zoom enda nari, Kam tetap si masu-masu kami kerinana. Bujur Tuhan, endam toto ras pengataken bujur kami, sebab reh kami arah AnakNdu, Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Man bandu Pertua Pak Edo Perangin-angin, gelahna ogekenndu SK penugasen man tim verifikasi. Ya, bujur man bandu Pendeta. Selamat hari Minggu man banta kerina. Mari dage sipakeken waktu si singkat enda guna megiken surat keputusen kerna tim verifikasi di tengah-tengah runggunta. Surat keputusen tim verifikasi lit dua. Pertama lebe, surat keputusan tim verifikasi keuangan Runggun GBKP Pengumben, Januari seh Juni 2021. Kedua, surat atau SK tim verifikasi khusus, enda khusus memverifikasi laporan LPJ kegiatan bage pe keuangan pembangunan si langa marenda dung iselesaiken. Jadi, arah tim si mbaru enda pagi melanjutkan ras menyelesaikan pagi bas laporna. Dibanci kubacaken i bas kesempatan enda. Pertama lebe SK pembentukan tim verifikasi keuangan Januari seh Juni 2021. Bacaken ya. Surat keputusan nomor 8383/RG-PGBN-SK-7 angka Romawi tahun 2021. Menimbang bahwa perlunya pembentukan tim verifikasi keuangan GBKP Runggun Pengumben periode 2020-2021, memperhatikan, satu, Tata Gereja GBKP 2015 sampai 2025, bab 42 tentang penataan hak milik GBKP pasal 200, 201, dan 202. Mengingat keputusan rapat majelis atau GBKP Runggun Pengumben tanggal 4 Juli 2021. Memutuskan, menetapkan, pertama, mensyahkan tim verifikasi keuangan GBKP Runggun Pengumben periode Januari Juni 2021 dengan nama-nama sebagai berikut. Satu, turang senina John Harry Sembiring sebagai koordinator. Kedua, turang senina Melinda Beru Tarigan sebagai anggota. Ketiga, turang senina Peniel Tarigan sebagai anggota. Kedua, tim verifikasi keuangan GBKP Runggun Pengumben periode tahun 2020-2021 yang telah disahkan agar melaksanakan tugasnya sesuai dengan tata gereja GBKP dan garis besar pelayanan GBKP. Tiga, untuk kelancaran tugasnya, tim verifikasi keuangan yang telah disahkan agar selalu berkomunikasi aktif dengan BPMR atau Majelis GBKP Runggun Pengumben. Keempat, tim verifikasi keuangan yang telah disahkan agar secara berkala melaporkan semua hasil kegiatannya kepada BPMR atau Majelis GBKP Runggun Pengumben dan Musyawarah Sidi GBKP Runggun Pengumben. Demikian surat keputusan ini dibuat dan berlaku sejak dikeluarkannya surat ini dan berlaku selama 1 tahun. Dan ketentuan dapat ditinjau kembali apabila terdapat kekeliruan. Ditetapkan di Jakarta, 18 Juli 2021, Badan Pengurus Majelis Runggun GBKP Runggun Pengumben, tertanda Ketua Pendeta Filipus Tarigan, S.Th., M.Div., Sekretaris Pertua Cipta Perangin-angin. Demikian kami sampaikan mengenai SK Tim Verifikasi Keuangan Januari Juni 2021. Kami lanjutkan surat keputusan nomor 84 garis miring RG strip PGBN strip SK strip khusus strip 7 tahun 2021. Menimbang, satu, bahwa perlunya pembentukan tim verifikasi keuangan GBKP Runggun Pengumben periode 2020-2021. Memperhatikan tata gereja GBKP 2015 sampai 2025, bab 42 tentang penataan hak milik GBKP pasal 200, 201, dan 202. Mengingat, satu, keputusan rapat majelis garis miring GBKP Runggun Pengumben tanggal 4 Juli 2021. Memutuskan, menetapkan, pertama, mensahkan tim verifikasi khusus laporan keuangan panitia pembangunan GBKP Runggun Pengumben periode September 2019 2020 dengan nama-nama. Satu, turang senina Robert Tarigan Tambak sebagai koordinator. Dua, turang senina Sudianto Lai Ginting sebagai anggota. Ketiga, turang senina Jo Calvin Maha sebagai anggota. Kedua, tim verifikasi khusus laporan keuangan panitia pembangunan GBKP Runggun Pengumben periode September tahun 2019-2020 yang telah disahkan agar melaksanakan tugasnya sesuai dengan tata gereja GBKP dan garis-garis besar pelayanan GBKP. Ketiga, untuk kelancaran tugasnya, tim verifikasi keuangan yang telah disahkan agar selalu berkomunikasi aktif dengan BPMR atau Majelis GBKP Runggun Pengumben. Keempat, tim verifikasi keuangan yang telah disahkan agar secara berkala melaporkan semua hasil kegiatannya kepada BPMR atau Majelis GBKP Runggun Pengumben dan Musyawarah Sidi GBKP Runggun Pengumben. Demikian surat keputusan ini dibuat dan mulai berlaku sejak dikeluarkannya surat ini hingga sampai laporan tersebut dianggap selesai. dan ketentuan dapat ditinjau kembali apabila terdapat kekeliruan. Ditetapkan di Jakarta, 18 Juli 2021, BPMR GBKP Runggun Pengumben, tertanda Ketua Pendeta Filipus Tarigan, S.Th., M.Div., Sekretaris Pertua Cipta Perangin-angin. Sekian SK yang kami sampaikan, mensahkan tim verifikasi khusus laporan keuangan panitia. Demikian kami sampaikan, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Apakah je kerina, Pertua? Apakah tim verifikasi yang dipanggil, disebutkan namanya tadi, hadir di Zoom kita? Cuba lebe ke bukandu aja mute-ndu, ngatakenca bahwa kam hadir. Ya. Anggo. Pertama lebe, man kam kekelengen kami, John Heri Sembiring, apakah kam ada dalam Zoom ini? Nande Rebeka? Sri Linda Wati Tarigan, di sini ada masuk ini. Iya, Pak Pertua, Bang Pertua. Ya. Hadir, Bapak Rebeka ada kok sini. Oke, bujur. Ya. Kekelengen kami Melinda Beru Tarigan. Melinda. Ope Melinda menyambut kehadirannya, Peniel Tarigan. Ya, kok kepe? Sakit denga taleng ya. Enggo. Peniel. Lam lit sorana, Pendeta. Iya, teruskenndu si deban, teruskenndu ku tim khusus. Khusus. Kekelengen kami Robert Tarigan. Robert. Tapi lenga kedah ngerana. Tapi kita enggo bas WA enggo kusepeseh kerina. Sope lit jawaban bas anak kami Robert, gundari Sudianto Lae Ginting. Tapi lo masuk dah kami je berdua. Lenga. Lenga. Calvin Maha. Pelan berdua. Ya, bagian dalam situasi, Pendeta, gua kap due. Oke, lo dalih. Artina, Belum undang kerina, enggo lebih kami berkomunikasi, jam berapa dilaksanakan, nina enggo aku jawab, jam 8 mulai pada saat kebaktian, Minggu. Enggo, enggo, ntah kuterusken, Pertua. Ya. Ya, perpulungen kekelengen Tuhan, i bas gelar runggun gereja melalui sekretaris runggun, enggo ndai iogeken man banta kerna tim verifikasi guna memverifikasi tahun 2021, bage pe tim verifikasi khusus guna nerusken verifikasi panitia janji iman ras panitia pembangunan. Janah enda erdahin secepat mungkin, gelahna banci erkedungen alu mehuli. Jadi, sue ras aturen tata gerejanta makana setiap pengangkatan tim verifikasi, makana tim verifikasi ertanggung jawab ngendesken laporanna man BPMR. Bage pe senantiasa berkoordinasi dengan BPMR. Janah tugasna tole e me guna membaca, memeriksa LPJ panitia janji iman, bage pe panitia pembangunan, sekaligus mencocokkan dengan Ya, Pak, yang penting anget tehnya masuk, blek. Untuk alas makan obat. Ilaporkenna rikutken LPJ-na. Jadi, enda iarapken kami gelahna banci dungindu 2 minggu ke depan, gelahna banci segera enda idungi, tek kami makana Dibata make kam kerinana i bas ndahiken dahin enda secara bertanggung jawab. E makana endesken kami me dahin e man bandu, tim verifikasi 2021, bage pe tim verifikasi khusus, i bas gelar Dibata Bapa, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia, Dibata si masu-masu kam kerinana. Ya, jadi adi enggo siendesken dahin e man kam sekretariat, gelahna bahanndu undangen kari ciger jam 12 tah pe 12.30, gelahna reh ku gereja, ntah perwakilen pe la dalih, si penting enggo banci kari siendesken bundel LPJ, panitia bangunen, bage pe panitia janji iman, bage pe ras bundel-bundel si lit guna verifikasi i bas runggun, bage pe diakon runggun, ras si debanna guna periode Januari Juni 2021. Ula kam lupa pesehsa kam sekali runggun. Oke. Enda me kerna tim verifikasi enda, seterusna, ya, acaranta i bas ibadahta sekalenda enggo erkedungen. Jadi gundari i ja kam ndai, Andiko, ntah pe Matius. Jo Calvin, la kam masuk ku kapa? Ku Zoom? Nggak masuk Zoom kam? Hadir, Pendeta. Iya, masuk Zoom kam nggak ini? Lang, enda Andiko nge, Andiko si ngaloi ndai, Andiko si ngaloi ndai. Lang, enggo me, enggo me na, enggo me, lepalah nari oratindu ya. Artina, Oh, iya, iya, iya. Artina bas gelar runggun, enggo siendesken dahin e man enem kalak ndai, tading kita keri berkomunikasi ras ia sebagai tim, kerna dahin-dahinna. Jadi lebih jelasna kari kita jumpa ras ia. Ya, jadi Andiko, ntah pe Matius, coba bandu foto kita kerinana si pulung sekalenda. Buka videota, gelahna mejile fotota. Tutupndu saja pin enda gelah terbuka lebar.